Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukrulillah wa la hawla wa la quwata illa billah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasulah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Para pendengar, saudara-saudaraku seiman dan seagama. Semoga Allah Subhanahu wa taala senantiasa memberikan kita kemampuan untuk terus istiqamah dalam menjalani syariatnya, menjalani kehidupan sentiasa berada di atas landasan yang telah ditetapkannya. Sehingga tiba masanya kita dipanggil olehnya untuk dipertanggungjawabkan segala apa yang pernah kita lakukan di dunia. Dan seterusnya kita diberikan balasan olehnya sesuai dengan perbuatan dan amal kita sepanjang hayat kita. Dia Maha Adil, Dialah yang Maha Bijaksana, Dialah yang Maha Lembut, dan Dialah yang Maha Pengampun, lagi Maha Mengasihani. Dengan melafazkan Bismillahirrahmanirrahim, mari kita mulakan tadabbur kita Surah Yusuf. Hari ini akan kita pelajari sama mula ayat yang ke-92. 92. Saudara-saudaraku seiman dan seagama, sebagaimana telah dijelaskan dalam ayat-ayat sebelumnya, setelah adik-beradik Yusuf mengenali dan meyakini bahwa orang yang selama ini mereka temui, orang yang selama ini sentiasa memberikan apa-apa bantuan yang mereka minta, dan setelah mereka mengakui segala kesilapan dan kesalahan yang sengaja mereka lakukan terhadap Yusuf, adik kandungnya, alaihi salam, penyesalan yang benar-benar amat mendalam dalam hati mereka, dan Nabi Yusuf dapat merasakan itu. Bagaimana respon Nabi Yusuf ketika mereka telah mengetahui dan meyakini bahwa dirinya adalah Yusuf, dan setelah mereka mengakui dengan penuh kejujuran
akan kezaliman yang pernah mereka lakukan terhadap Yusuf alaihissalam. Bahkan hingga peringkat mereka yakin Yusuf telah meninggal. Luar biasa sikap Nabi Yusuf yang perlu kita contohi dalam hal ini. Mulakan daripada ayat yang dinyatakan oleh Allah dalam ayat ke-92. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Qala la tathriba 'alaikumul yawm. Yaghfirullahu lakum wa huwa arhamur rahimin. Dia Nabi Yusuf berkata, pada hari ini, saat ini, tak ada lagi cercaan, celaan sedikit pun terhadap kamu, wahai abang-abangku. Mudah-mudahan Allah mengampunkan segala dosa-dosamu. Dan dialah Allah itu, zat yang maha pengasih lagi penyayang di antara para penyayang. Ini ucapan Yusuf yang sangat dalam sekali artinya. Mudah diucapkan tapi tentu tidak mudah untuk dibuktikan dengan amalan. Nabi Yusuf kata, qala la tathriba 'alaikumul yaum. Pada hari ini tak ada cercaan, tak ada celaan bagi kamu. Bahasa mudah. Sungguh pun mereka telah mengakui keburukan, kejahatan yang mereka pernah lakukan. Yang dalam bahasa mudahnya, walaupun mereka mencerca diri mereka sendiri. Mengakui diri mereka patut dicerca dan dicela. Yusuf kata, Anda tidak perlu, kamu tidak perlulah mencerca, menghina diri kamu karena kesalahan kamu yang lepas. Aku pun tidak akan mengungkit-ungkit semula. La tasriba. Tasrib itu maksudnya ini at-taubih. Menyalahkan diri sendiri, tak menyalahkan. Juga bermakna at-taqri', teguran yang keras, al-itab, cercaan, celaan, at-ta'yir ala dzambi abil khata'. Celaan dan cercaan terhadap dosa atau kesalahan yang telah dilakukan. Bagaimana tingginya adab Nabi Yusuf, akhlak Nabi Yusuf. Kamu tidak perlulah menyalahkan, mencerca diri kamu. Aku pun tak terlintah langsung nak menghina, nak mencerca kamu, menyalahkan kamu. Walaupun kamu telah mengaku salah, walaupun aku pernah menjadi bangsa kezaliman kamu. Lihatlah bagaimana Yusuf alaihissalam tidak marah kepada mereka. Kalimat la tasrib bermaksud ya memang tidak marah pada orang yang memang patut dimarahi, tidak mencela kepada orang yang memang layak untuk dicela dan dicerca karena kesalahannya. Oleh itu Nabi Yusuf kata, tak ada celaanlah buat kamu. Aku tak mencela, aku tak mencerca. Jangan lagi lah kamu terus-menerus mencela diri kamu. Bangkit, bangkit. Jangan ulangi pada masa hadapan. Itu saja. Kamu masih berada
hak untuk menatap masa depan yang lebih cerah. Jangan terus kamu terbelenggu, terperangkap dosa-dosa yang lepas hingga kamu tak mampu bangkit, seakan-akan kamu sudah tidak punya masa depan. Seakan-akan Allah telah menutup pintu kebahagiaan di masa hadapan. Jangan. Allahu Akbar. Dan ayat ini jugalah jamaah sekalian yang diulang walaupun dalam uslub kata yang berbeza oleh Nabi Muhammad SAW kepada orang musyrikin Makkah. Ketika baginda alaihissalam berjaya membebaskan kota Makkah, orang musyrik Makkah dahulu sebelumnya menentang Nabi, tidak beriman pada baginda, mengusir, menghalau Nabi. Perbuatan jahat apa yang orang kafir Makkah yang belum dilakukan kepada Rasulullah? Semuanya sudah. Cercaan, ucapan, tindakan, perbuatan, hingga peringkat menghendaki nyawa Nabi. Tapi mereka gagal karena melindungi Nabi. Namun, apabila baginda Nabi SAW dapat kuasa, berjaya membebaskan kota Makkah yang penghuninya dahulu menzaliminya, menentangnya, baginda tidak balas dendam. Baginda tidak membalas keburukan mereka dengan keburukan. Sebaliknya baginda Nabi SAW memberi peluang kepada mereka untuk bertaubat. Menawarkan mereka masa depan yang cerah dengan iman, dengan Islam. Dan ini dinyatakan dalam sirah yang sangat terkenal. Jamaah sekalian. Ibnu Ishaq, contohnya. Di dalam sirah Ibnu Hisham. Dan ini juga dikutip oleh Ibnu Hajar Al-Asqalani dalam Fathul Bari, Syarah Sahih Bukhari. Beliau berkata, haddatsani ba'du ahli ilmi anna Rasulullah SAW qama ala babil Ka'bah. Telah menceritakan pada aku ilmuwan semasa Nabi berjaya membebaskan kota Makkah, Nabi berdiri gagah, berdiri terhormat di hadapan pintu Ka'bah. Lalu baginda bersabda, La ilaha illallah wahdahu la syarikalah, sadaqa wa'dah, wa nasara abdah, wa hazamal ahzaba wahdah. Hinggalah akhirnya Nabi bersabda, Ya ma'syara Quraisy, wahai seluruh kaum Quraisy, ma turawna anni fa'ilun fikum. Nabi kata, apa agak-agak yang kamu bayangkan, yang kamu fikirkan tentang apa yang aku akan lakukan terhadap kamu. Wahai orang Quraisy, agak-agak apa yang kamu fikirkan tentang apa yang tindakan apa yang aku akan kenakan pada kamu. Ingat, dahulu kamu memusuhi aku. Kamu menzalimi aku. Kamu mengusir kami, aku dan sahabatku ke Madinah. Berkali-kali kamu menginginkan nyawaku. Sekarang aku berjaya menakluki kota Makkah. Kuasa di tanganku.
Sekarang, tolong kamu fikirkan, kamu bayangkan, agak-agak apa tindakan aku terhadap kamu. Hukuman atau apa, coba apa yang kamu bayangkan. Kafir Quraisy kata, khairon akhun karim, wabnu akhin karim. Muhammad, yang baik-baik saja. Sebagai saudara yang mulia, anak saudara yang mulia. Orang Quraisy mengakui engkau adalah orang yang baik. Engkau saudara kami yang baik. Engkau anak saudara kami yang baik. Pasti kami yakinlah bahwa tindakan yang kau akan ambil terhadap kami pasti baik untuk buat kami. Apa jawab Nabi? Idhabu fa'antumut tulaqa. Ya, kalau begitu, saudara-saudaraku, pergilah kamu. Pergi, bersurailah kamu. Antumut tulaqa. Kamu semua adalah bebas. Itu dalam sirah Ibnu Hisham. Ibnu Hajar kutipnya juga dalam sarah Sahih Bukhari. Tengok, dengan ringan Nabi kata, sudah kamu bebas, kamu merdeka. Nabi langsung tak ambil tindakan balas. Menghukumnya ke, menderanya ke, menghalaunya, tak. Perbuatan sejahat itu yang dilakukan oleh orang kafir kepada Nabi. Ketika Nabi mampu membalas kejahatan mereka, justru Nabi malah bukan sekadar memberikan pengampunan, malah Nabi membalasnya dengan kebaikan. Ini Rasulullah SAW. Nabi Yusuf demikian juga. Kezaliman yang dilakukan oleh abang-abangnya. Nabi Yusuf bukan sekadar memaafkannya, melupakannya. Nabi Yusuf malah membalasnya dengan berbagai kebaikan. Inilah jamaah sekalian, tingkat beragama yang paling tinggi. Namanya ihsan. Ya, ihsan dalam ibadah, Nabi beritahu kita, anta budallaha ka'annaka tara. Wa illam takun tara fa innahu yarak. Itu ihsan dalam beribadah kepada Allah. Engkau menyembah Allah seakan-akan engkau melihatnya. Namanya musyahadah. Jika engkau tak mampu melakukan hingga tingkatan itu, yakinlah Allah sentiasa memerhati kamu, melihat kamu. Namanya muraqabah. Ya, itu dalam hadis sahih. Hadis Jibril terkenal itu. Tapi ihsan juga ada dalam muamalah. Ihsan dalam muamalah, Islam dalam pergaulan sesama manusia, apa dia? Ali bin Abi Thalib memberikan satu hadis kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Baginda bersabda, "U'fu amman dolamaka." Maafkan sajalah kezaliman, kesalahan orang yang menzalimi kamu. Sudahlah, kamu tak payahlah punya niat nak membalas kezalimannya. Maafkan saja. Sil man qata'aka. Sambung silaturahim dengan saudara kamu yang telah memutuskannya. Mereka tak jumpa engkau. Ya, berusahalah engkau untuk jumpa mereka. Bila mereka jumpa engkau, buang muka. Tak nak pandang engkau. Ya, berusahalah engkau untuk bagi salam setiap kali jumpa. Allahu Akbar.
Mereka sudah lama tidak mau berkunjung ke rumahmu, memijak halaman rumahmu. Ya, berusahalah kamu untuk menziarahinya. Wa ahsin ila man asa'a ilaik. Berbuat baiklah kamu kepada orang berbuat jahat kepada kamu. Allahu Akbar. Nabi bukan sekadar menyuruh kita. Nabi bukan sekadar bukan sekadar melarang kita membalas kejahatan orang dengan kejahatan. Malah Nabi menyuruh kita memaafkannya. Lebih dari itu, balaslah kejahatan mereka dengan kebaikan. Wa qulil haqqa walau kana nafsi. Katakanlah kebenaran. Yang benar. Walaupun atas diri kamu. Walaupun mungkin kamu merasa akan rugi bila cakap benar. Kalau kamu cakap benar, kamu dihukum. Karena kamu mengaku bersalah. Katakan. Bercakap bohong walaupun sehingga kamu bebas berhukuman, itu lebih berat. Lebih berat. Daripada kamu bercakap benar walaupun kamu kena hukum. Dipenjarakan, itu lebih ringan. Karena bercakap benar itu lebih ringan daripada bercakap bohong, bebas daripada penjara. Inilah muamalah, ihsan dalam muamalah yang Nabi contohkan, yang Nabi Yusuf contohkan. Masya Allah. Ini benar-benar, kata orang zaman sekarang, ini adalah a'la darajatit tadayyun atau a'la darajatid din. Apa yang dicontohkan oleh Nabi Yusuf, apa yang dicontohkan oleh Nabi Muhammad SAW adalah darjah tertinggi dalam beragama. Darjah tertinggi. Wa huwa al-martabatu tsalitsah wa asma. Dan ia merupakan darjah yang ketiga paling tinggi selepas ba'dal Islam wa ba'dal iman. Karena ingat, satu ungkapan yang sangat popular saat ini semuanya sudah tahu. Ya. Yang paling bawah sekali namanya Islam. Atas siki iman. Paling tinggi ihsan. Sehingga Imam Ibnu Qayyim al-Jauziyah kata, orang Muslim belum tentu mukmin. Muslim maknanya buat apa yang telah disuruh, tinggal apa yang ditegah. Muslimlah dia. Itu orang munafik diperlakukan sebagai orang Muslim. Kenapa? Allah suruh solat, dia solat. Kalau suruh zakat, dia zakat. Kalau suruh puasa, puasa lah. Diperlakukan sebagai orang Muslim. Tapi belum tentu mukmin. Orang Muslim belum tentu mukmin. Dalam surah Hujurat itu Allah tegur orang-orang Arab Badui. Amanah, kami dah beriman, kami dah beriman. Nabi suruh bagi tahu mereka, jangan kamu kata kamu berada. Qulu aslamna, katakan kamu dah Islam. Orang Muslim betul-betul mukmin. Karena boleh jadi ketika ia buat apa yang disuruh tinggal-tinggal, nawaitu dia belum kerana Allah. Naik sikit, orang mukmin pasti Muslim. Orang mukmin pasti Muslim. Yakin pada Allah, ya pastilah apa yang Allah suruh dia buat. Yakin pada Allah, pasti yang Allah larang, ia tinggal. Sehingga ketika ia melakukan suruhan meninggalkan tegan, kerana dia mukmin. Mukmin pasti Muslim. Tapi orang mukmin walaupun dah Muslim, belum tentu muhsin. Belum tentu muhsin. Muhsin itu paling atas. Contoh, kita beriman pada Allah, iya. Mengisahkan Allah, iya. Tidak menyekutukan sikit pun, alhamdulillah. Sudah buat yang Allah suruh, sudah alhamdulillah. Sudah tinggal apa yang tegak, sudah.
Makna kita mukmin muslim atau muslim yang mukmin. Tapi ketika ditanya, sudahkah engkau memaafkan kesalahan orang yang menzalim kamu? Ya ada yang sudah, ada yang belum. Ada yang sudah, yang belum. Sudahkah kamu membalas kebaikan kepada orang yang berbuat jahat kepada kamu? Nah, yang itu hingga ini belumlah. Maafkan sudah, tapi untuk balas kebaikan apa yang belum? Mana belum muhsin. Baru mukmin muslim. Nabi Yusuf sudah muhsin. Dan bila orang muhsin, pasti mukmin dan muslim. Sebab itu muhsin atau ihsan, a'la darajati tadayyun. Allahu Akbar. Tingkatnya paling tinggi. Inilah yang diajarkan, inilah yang belum dicontohkan oleh Yusuf alaihissalam dan juga oleh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Izinkan saya menyampaikan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam agak panjang berkaitan dengan perkara ini. Bukan sekadar tidak membalas kejahatan orang kepada dirinya, walaupun ia sedang dia mampu membalasnya, orang itu patut dibalas. Tapi ia memilih untuk memaafkannya, bukan segala memilih memaafkannya, bahkan membalas kejahatan mereka dengan kebaikan. Orang Islam, termasuk kita berusaha untuk itu. Iman telah kita kaji, belajar akidah sudah, alhamdulillah, baca cabangnya. Belajar hukum hakam sudah, halal, haram, boleh, tak boleh, sunnah, bid'ah, pahala, dosa, alhamdulillah. Nah, tolong tingkatkan. Ihsan. Mampu tak? Ihsan kaitannya dengan akhlak. Dalam masalah sehari pergaulan muamalah, Islam kaitannya dengan akhlak. Kemuncaknya tadi sabda Nabi daripada Ali bin Abi Thalib dinilai sahih oleh Nasiruddin Albani dalam Sahih Targhib. Maafkan ke orang yang melakukan kesalahan pada kamu. Sambung silaturahim dengan orang yang memutuskannya. A'ti man haramaka, berilah bantuan pada orang yang dahulu enggan memberi bantuan pada kamu. Orang itu susah, kita senang, tolonglah dia. Walaupun dahulu ketika kita susah, dia senang tak tolong kita. Aduh, beratnya. Hanya orang yang punya sifat ihsan yang mampu begitu. Dan ahsin ilaman asalai. Buat baiklah kamu pada orang berbuat jahat. Coba. Tolong. Mari kita berikan fokus. Kita berikan masa yang terbagi ini untuk meningkatkan kualiti ihsan kita. Buat baik pada orang berbuat jahat. Jangan tersinggung sikit orang nyosi kita melenting-lenting, kita balas bodoh cari itu. Ya Allah, ya Tuhanku. Bukan kita tak ada iman, kita ada iman. Bukan solat kita tak betul, solat kita sudah betul. Tapi kenapa? Ini berlaku. Ini sunnah Nabi yang paling susah untuk diikuti. Kembali pada sunnah Nabi, bukan hanya mencontohi Nabi daripada gerak-gerik dalam ibadah ritualnya, tapi juga akhlak yang baginda contohkan. Dalam hadis Bukhari, ini saya ingin tegaskan karena bagi saya ayat ini luar biasa. Nabi Yusuf telah memberikan teladan yang subhanallah. Nabi Muhammad telah memberikan contoh yang juga subhanallah, Masya Allah. Dalam Sahih Bukhari, bersumber daripada riwayat Ummul Mukminin Aisyah radhiyallahu anha, annaha qalat Nabi sallallahu alaihi wasallam, suatu hari Ummul Mukminin pernah bertanya pada Rasulullah, hal ata alaika yaumun kana ashadda min yaumi Uhud? Ya Rasulullah, aku nak tanyalah kepada engkau ya Rasul.
apakah ada hari yang engkau lalui yang lebih dahsyat daripada hari-hari Uhud, perang Uhud? Ingat, perang Uhud, itu hari yang sangat mencengkam. Umat Islam kalah, 70 sahabat Nabi tewas. Termasuk orang sangat-sangat dibanggakan oleh Nabi, Hamzah bin Abdul Muttalib. Bahasa kita dicincang ibaratnya. Sedih sungguh. Itu pastilah hari yang sangat-sangat menyedihkan bagi Nabi. Berat bagi Nabi. Lalu Aisyah bertanya, ya Rasulullah, ada tak hari-hari yang kau lalui ini yang lebih dahsyat, lebih berat engkau rasakan selain hari-hari Uhud? Qala, Nabi menjawab, laqitu min qaumika ma laqitu. Ya, Aisyah, aku pernah berjumpa dengan kaum kau. Bangsa orang Islam juga, ni orang Arab juga lah. Wa kana ashadda ma laqaitu minhum yaumul aqabah. Dan itu adalah hari yang paling dahsyat yang aku alami. Id aradtu nafsi ala ibni abdi Yalil ibni abdi Kulal. Yakni ketika aku hadapkan, aku menemui salah seorang mereka, namanya Ibnu Abdi Yalil bin Abdi Kulal. Namanya susah nak sebut. Ibnu Abdi Yalil bin Abdi Kulal. Falam yujibni imaratu, aku dakwah pada dia, aku seru pada dia dan tolong diteruskan, panjang pada kaumnya. Dia tolak. Dia tolak dakwahku, wahai Aisyah. Tak nak menerima Islam, tak nak menerima tauhid, tak nak mengakui Allah satu-satunya Tuhan, tak nak mengakui aku utusannya. Fantolaktu wa ana mahmun ala wajhi. Ya, mereka halau aku, mereka usir aku, mereka menyakiti aku. Aku pun pergilah meninggalkan mereka. Penuh dengan kesedihan. Fizikal aku pun tercedera. Falam astafiq illa wa ana biqarbi ta'alib. Jalan punya jalan, tiba-tiba aku baru sedar. Aku berada di sebuah kampung, yakni Ta'alib. Farafatu nafsi, ketika aku duduk termenung karena dihalau oleh Ibnu Abdi Yalil dan orang-orangnya, aku disakiti. Aku duduk menung nak balik ke Makkah. Orang Makkah sudah lama benci aku, ingin membunuh aku. Farafatu roksi, aku pun angkat kepalaku. Aku dongak ke atas, wahai Aisyah waktu itu. Fa'idha ana bisahabatin qad adallatni. Tiba-tiba aku nampak ada awan yang melindungi, yang menaungi aku. Awan terbentang luas sehingga terasa redup waktu itu. Melindungi aku. Fanadhartu fa'idha fiha Jibril. Lama aku pandang ke atas awan itu. Tiba-tiba aku nampak Jibril di sana, wahai Aisyah. Jibril sahabatku yang selalu jumpa aku membawa wahyu. Fanadani faqal. Jibril panggil aku, wahai Aisyah, dan berkata, Innallaha qad sami'a qaula qaumika laka. Innallaha qad sami'a qaula qaumika laka. Muhammad, Allah telah mendengar dan merespon cacian kaummu buat engkau. Ucapan orang kaum yang kamu nak sebagai dakwah, memaki aku, Allah dengar, wahai Muhammad, dan Allah merespon
Wama raddu alaika, dan apa yang mereka lakukan kepada engkau. Engkau dihalau kan? Engkau diusir kan? Engkau dibaling-baling batu kan? Engkau tercedera kan? Allah dah dengar dan Allah sentak lihat Muhammad. Sebagai respon Allah terhadap keadaanmu, wahai Muhammad, waqad ba'atha ilaika malakal jibal. Nih, Allah telah mengutus kepada engkau malaikat penjaga bukit. Malaikat yang tugas dia, portfolio dia menjaga bukit. Litakmurahu bima syi'ta fihim. Dia datang dipilih oleh ini, beri kesempatan pada kamu untuk kamu suruh dia apa saja, dia akan buat. Kamu diberi peluang dan izin oleh Allah untuk minta apa saja, suruh apa saja kepada malaikat bukit ini. Dia akan melakukan apa yang kau suruh. Fanadani malakul jibal fasallama alayya. Wahai Aisyah. Kemudian malakul jibal, malaikat penjaga bukit pun panggil aku. Lalu memberi salam kepada aku. Kemudian ia berkata, ya Muhammad, faqala dzalika fima syi'ta in syi'ta an udbika alaihimul akhsyabain. Muhammad, aku malaikat penjaga bukit. Seperti yang diperkenalkan oleh Jibril, aku diutus oleh Allah. Apa saja yang engkau mau untuk aku lakukan, Muhammad, apa saja engkau mau aku buat, apa ya suruhan permintaan kamu untuk aku laksanakan, in syi'ta an utbiqa alaihimul akhsabain. Jika engkau mau Muhammad, suruh aku mengangkat kedua bukit ini, dihempapkan atas mereka, aku lakukan. Aku diizin oleh Allah untuk melakukan, mengangkat bukit, hempap pada mereka yang menolak ajaran kamu, menyakiti kamu, menghalau kamu. Allahu Akbar. Kalau saya boleh gunakan bahasa manusia lah. Kalau boleh, ini bahasa kita ya. Malaikat pun istilahnya dah hilang sabar. Malaikat setuju, Jibril setuju, malaikat gunung setuju. Kaum yang menolak ajaran Nabi, menghina Nabi, mencederkan Nabi, elok di ground zero kan, di bumi hanguskan, biar mati semuanya. Malaikat setuju, Jibril pun setuju. Tapi tengok, wahai Jibril tidak mengalami kezaliman apa-apa. Penduduk kaum itu tidak menzalimi Jibril, tidak menzalimi mereka. Kalau dalam bahasa kita manusia, apa ruginya Jibril? Apa ruginya malakul jabal? Kan tidak rugi. Kan Nabi yang jadi mangsanya. Tapi kenapa malakul Jibril macam tak? Ini bahasa kita ya. Sebab malaikat tentu tidak punya sifat seperti kita. Kalaulah di bahasa kita, seakan Jibril, kalau ikut aku. Faqala Nabi SAW, benar-benar mengejutkan para malaikat dan tentunya manusia, kita umatnya. Jangankan kita, malaikat pun terkejut melihat respon Nabi. Apa jawab Nabi? Bal arju ayyukhrijallahu min aslabihim may ya'budullaha wahdah la yusyriku bihi syai'a. Malakul Jabal, hai malaikat gunung, terima kasih banyak. Walaupun Allah suruh engkau dan izinkan engkau untuk menekan apa yang aku minta, terima kasih banyak atas tawaranmu itu. Tapi aku minta maaf, menolak. Aku tak nak. Engkau angkat bukit empat mereka, aku tak nak. Aku tak nak. Engkau nak bagi tolong, terima kasih. Tapi aku terpaksa tolak.
Alasan Nabi Muhammad apa? Bal arju. Sebaliknya, wahai malaku Jabal, aku berharap sangat ayyukhrijallahu min aslabihim. Suatu hari nanti, minggu depan ke, tahun depan ke, abad depan ke, dekad depan ke, Allah akan mengeluarkan daripada tulang-tulang rusuk mereka mayya'budullaha wahdah wala yusriku bihi syai'a. Generasi-generasi anak cucu cicit yang mengesakan Allah semata-mata dan tidak menyekutukan Allah sedikit pun. Bahwa mereka ini orang-orang musyrik kufur, iya. Tapi aku berharaplah nanti ada zuriatnya yang beriman. Mukmin, muslim, mukmin, muhsin. Siapa tahu nanti ada anaknya, kalau tidak anak cucunya, kalau cucu cicit. Kalaulah engkau binasakan mereka hari ini, habis mereka, pupus zuriatnya. Harapan untuk mereka melahirkan orang yang baik tertutup. Aku sentiasa optimistik. Tidak mustahil orang-orang tuanya jahat dan kufur. Suatu hari nanti Allah akan memberikan mereka durian, cucu atau cicit atau piut yang beriman. Tolong jangan-jangan. Inilah sunnah Nabi yang paling berat dilakukan, diikuti oleh kita. Ini sunnah Nabi. Sahih hadisnya. Alhamdulillah kita telah mengikuti sunnah Nabi dalam bab solat. Kaifiyatus salatul Rasulullah. Sifatul salatul Rasul kita sudah hatam. Alhamdulillah. Daripada takbir hingga salam. Seakan-akan kita melihat Nabi salat. Alhamdulillah. Haji kita ikut sunnah. Alhamdulillah. Memang kewajiban kita. Akidah iman kita pada Allah sesuai dengan yang diajar oleh Nabi dan sahabat. Alhamdulillah. Tapi pesanan saya pada saya sendiri, jangan berhenti di situ. Ada surah Nabi. Bahkan itu membolehkan kita mencapai darjah tertinggi dalam beragama. Apa itu? Ihsan. Bukan hanya ihsan dalam mengabdikan diri pada Allah seakan-akan melihat Allah. Atau kalau tidak, yakin Allah melihat kita. Ihsan dalam muamalah. Ini contohnya. Kalau ikutkan malaikat, malaikat pun setuju. Orang-orang kafir yang jahat ini, dimpak je lah. Dibinasakan aja. Tapi Nabi jangan. Memang mereka jahat, aku tahu. Tapi manalah tahu nanti anak keturunannya. Selamat mereka ya mas kalian. Subhanallah. Ibnu Abdul Jalil bin Abdul Kulal dan kawan selamat daripada binasakan oleh Allah melalui tangan malaikat penjaga bukit. Dari mana mereka? Jangan boleh selamat. Nabi memberikan balas kasihan. Jangan. Itu Rasulullah. Dan itu sunnah yang tidak mudah. Berbuat baik pada orang berbuat jahat. Bukan sekadar tidak membalas kejahatan orang lain dengan kejahatan. Bukan sekadar memaafkannya, tapi dibalasnya dengan kebaikan. Subhanallah. Itu luar biasa lah. Itu contoh. Sunnah. Nabi Yusuf telah memberikan ajaran, contoh kepada kita. Nih, latah tadi bang. Latah. Jawab sekalian. Jadi sekian banyak peperangan yang boleh dikatakan memberikan kesan kesedihan yang hebat pada Rasulullah SAW, yakni perang Uhud. Kita maklum peperangan Uhud. Karena apa? 70 sahabat Nabi, tentera Nabi tewas, jadi mudah mati syahid, termasuk Hamzah bin Abdul Muttalib yang ada gelar Asadullah. Sedih sungguh. Dan lebih menyedihkan lagi tentunya, Nabi SAW dan sahabat-sahabat yang lain
tahu punca kesalahannya, punca kekalahannya. Sejumlah tentera Islam tidak patuh kepada arahan pimpinan. Tidak disiplin lah. Oh, itu punya. Ya, dari segi sunnatullah, itu punca kekalahan. Sedih sungguh, Nabi sedih. Biasa selepas peperangan, Nabi akan membersihkan badannya, mandi, pakai baju elok-elok, baju wangi, pakai wangi-wangian, pergi masjid, sahabat kumpul, ya tidak bagi taklimat lah. Semua sahabat dah menunggu di masjid. Termasuklah sahabat-sahabat yang menjadi punca kekalahan Islam dalam perang Uhud. Mereka sudah menunggu apa agak tindakan Nabi buat kita ya. Sebab kesilapan aku, sebab aku meninggalkan pos kawalan Jabal Rumat. Tanpa kebenaran Nabi lah akhirnya umat Islam kalah. Puncanya kami, punya kami. Mereka sedar apapun tindakan hukuman yang Nabi akan timpakan, mereka redha. Karena kesalahannya bukan kecil. Kesalahannya mengakibatkan kekalahan umat Islam, 70 tentara Islam tewas. Ini bukan benda kecil. Minta maaf kalau dalam bahasa sekarang, kesalahan yang menyebabkan kalah pilihan raya itu pun dipecat parti. Kalau dalam bahasa hari ini lah, itu baru melakukan kesilapan yang tak betul tak tidak, yang menyebabkan partinya kalah. Ini lebih daripada itu. Sahabat yang lain pun pasti, kami harap Nabi akan berikan tindakan yang keras pada kawan-kawan. Kita kalah sebab dia orang. Subhanallah. Setelah Nabi kumpulkan mereka, Nabi beri taklimat dalam bahasa sekarang. Subhanallah, Nabi langsung tidak mengungkit-ungkit kesalahan orang Islam menjadi punca kesalahan tadi. Yang menjadi punca kekalahan itu. Tidak mungkin-ungkit. Dan Nabi tidak mengapa-apa tindakan. Pasal kamulah kita kalah. Mulai hari ini kamu. Tak ada. Sahabat yang lain terkejut. Bahkan sahabat yang menjadi punca kekalahan pun rasa, ya Allah, ya Allah. Begitu lapangnya lah hati Nabi. Kami semua rela untuk diambil tindakan, tapi Nabi tak ambil tindakan. Dengan sifat lapang dada Nabi, memaafkan, memaklumi kesalahan mereka, tidak mengambil tindakan. Bukan namanya Nabi lemah, bukan. Bukan karena Nabi tidak tegas, juga bukan. Sikap yang diambil oleh Nabi ini dapat pujian daripada Allah Subhanahu wa taala. Jibril diutus oleh Allah turun daripada Sidratul Muntaha membawa ayat Ali Imran 159. Coba Jamal lihat. Ali Imran 159. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Fabima rahmatim minallahi lintalahum. Muhammad. Maka dengan sebab rahmat daripada Allah sahajalah engkau mampu bersikap lemah lembut pada mereka. Linta, layin. Kesalahan mereka bukan kecil, Muhammad. Kau tahu, sahabatmu tahu. Mereka yang bukan kesalahan pun mengakui. Akibat ketidakdisiplinan mereka, kamu kalah perang kan? 70 tenteramu tewas kan? Tapi kamu mampu berlapang dada. Tidak mungkin mereka, tidak menyudutkan mereka, tidak mendiskreditkan mereka, tidak mencela mereka. Itu karena rahmatku kepada kamu. Allah. Aku ni Ar-Rahman Ar-Rahim. Dan aku limpahkan percikan rahmatku kepadamu sehingga engkau pun mampu berlembat lembut pada mereka. Walau kunta fazzan ghalizul qalbi. Muhammad,
Jika lau engkau ni kasar, bengis, ucapannya, tindakannya, gholizul qalbi, hati kasar, tak ada simpati, tak ada empati, sikit-sikit ngamuk, sikit-sikit marah, sikit-sikit ngamuk, sikit marah. Karena hatimu keras sehingga tindakan kamu pun langsung tidak menampakkan kasih sayang dan belas ihsan. Lan faddu min haulik. Niscaya mereka umat kamu lari meninggalkan engkau dari sekeliling engkau. Boleh jangankan yang munafik, mungkin yang mukmin pun tak tahan. Mungkin ingatkan. Allah Akbar. So Nabi ini punya magnet ya Mas ya. Punya daya tarikan yang luar biasa terhadap umatnya. Yang sudah menjadi pengikutnya makin erat. Yang masih ragu ingin jadi pengikutnya sudah jadi yakin. Pasal apa? Nih, akhlak Nabi. Nabi bukan sekadar mampu memaafkan kesalahan orang, tapi Nabi mampu membalas keburukan dengan kebaikan. Inilah magnet diri Nabi yang membuat sahabat. Dan Allah ingatkan, kalaulah kamu kasar Muhammad, ucapan kamu kasar pada orang lain, umat kamu yang salah sikit, kamu maki-maki, kamu hardik dia. Habis mereka lari. Ini ingat, sunnah Nabi yang tidak mudah. Dalilnya Quran dan hadis sahih. Mari kita sama-sama kita highlightkan sunnah yang seperti ini. Apa pesan Allah kepada Muhammad? Muhammad, umatmu yang berbuat salah kepadamu. Ya, kesalahan mereka terhadap pribadimu Muhammad, fa'fu anhum. Allah kata. Ali Imran 159 itu. Maafkan sajalah. Maafkan saja. Jika mereka melakukan kesalahan, menyakiti hati kamu secara pribadi, itu kesalahan adami, dosa ada hak adami, maafkan sajalah Muhammad. Dan bagi Nabi memaafkan kesalahan sahabatnya bukan benda berat, karena memang itulah sifat Nabi. Adapun dosa mereka kepada aku, kata Allah, kesalahan mereka terhadap aku, kata Allah, wastaghfir lahum. Allahu Akbar. Pohonkan keampunan bagi dosa mereka terhadap aku. Kesalahan dia kepada engkau, maafkan. Kesalahan mereka kepada aku, maaf, tolong bantu doa, istighfar buat mereka. Mampu kita melakukan sunnah yang seperti ini? Ini bukan makna Nabi tak tegas, bukan, itu perintah Al-Quran. So, kadang-kadang ada ternyata mas kalian, sesetengah kita hari ini. Ya, apa pula kita tegas dia, kena keras. Ingat. Tegas tidak perlu dijabarkan, dilahirkan dengan kekerasan. Orang keras belum tentu tegas. Dan orang tegas tidak perlu keras. Nabi tetap kata yang salah-salah, yang merah-merah, yang putih-putih, iya. Tapi kesalahan mereka kan kepada aku, Nabi kata. Kenapa aku mesti membalasnya? Aku disuruh memaafkan, aku maafkan. Adapun kesalahan dia kepada Allah, ya biar mereka bertaubat pada Allah. Apalagi Allah suruh aku membantu mereka memohonkan pengampunan. Allahu Akbar walillah. Disitulah agama Islam, disitulah akhlak Rasul. Wasyawirhum fil amri. Berikutnya. Dan adalah kamu ajak mereka, libatkan mereka dalam musyawarah, dalam semua urusan. Maknanya lain kali, walaupun mereka ini punya istilahnya catatan hitam, track recordnya nama kurang baik Islam, janganlah kemudian engkau buang. Lain kali, masa depan, bila nak melakukan apa lagi perbincangan, libatkan mereka. Tetaplah anggap mereka ini sebagian dari pengikut kamu. Bila mereka beri cadangan, terima yang benar. Luar biasa ini.
Fa idza azamta fatawakkal 'ala Allah, innallaha yuhibbul mutawakkilin. Masya Allah. Inilah ya mas kalian. Nabi Yusuf memberikan contoh. Dia bercakap dengan ringan kepada abang-abangnya yang menzaliminya selama ini. La tathriba alaikumul yaum. Sudahlah bang, sudah. Abang sudah menggusalah itu sudah cukup. Tapi abang tidak terus mencela diri sendirilah bang. Tatap masa depan, peluang untuk menjadi orang yang dikasihi Allah sangat besar bang. Aku pun tidak akan mencela engkau sikit, tak akan mengungkit kesalahan kamu. Nabi Yusuf, Nabi Muhammad lagi banyak contoh-contohnya. Ya, yang contoh dalam hadis yang kita pelajari tadi. Masya Allah. Dalam Sahih Bukhari juga. Bersumber daripada Abdullah bin Mas'ud. Ka'anni anzuru ilan Nabi sallallahu alaihi wasallam yahki nabiyyan minal anbiya darabahu qaumuhu fadmauhu. Suatu hari Nabi cerita tentang seseorang Nabi Allah yang dicederai, dipukul, dizalimi oleh kaumnya sehingga mengeluarkan anggota tubuhnya keluar darah. Keluar darah. Tapi aku nampak yang Nabi ceritakan itu sebenarnya diri bagi dia sendiri. Tapi Nabi tak kata aku. Ini benar-benarlah betul-betul tawaduk Rasulullah. Nabi mengalami satu peristiwa. Yakni pernah dihalau, dibaling batu oleh kaumnya hingga cedera. Darah mengalir ke wajahnya. Itu Nabi yang mengalami. Tapi ketika Nabi menceritakan pengalamannya, dia cerita ada Nabiullah. Tak sebut aku dahulu. Waktu aku dahulu mana main menonjolkan kehebatan diri, walaupun Nabi berhak untuk itu. Tengok. Benar, Nabi berhak untuk menceritakan itu aku pernah gini dan aku sabar. Ya Nabi berhaklah, sebab kalau Nabi jawab itu pasti tak ada niat nak sombong. Tapi minta maaf dalam bahasa sekarang, Nabi berlapik. Dia tak mau, itu saya. Dahulu ada salah seorang dari Nabiullah. Ibnu Mas'ud tahu, kenal betul. Ini sebenarnya Nabi cerita diri sendiri. Tapi Nabi tak mau kata. Ya Allah, tawaduknya lah sifat Rasulullah SAW. Sedangkan minta maaf, sekali lagi minta maaf. Di kalangan umat Nabi akhir zaman ini kadang kalau ada sesuatu mungkin yang dianggap kelebihan, memberi kelebihan pada dirinya, itu ceritakan pada orang. Dulu aku. Lah, tak apalah cerita macam tu. Ingat ya, ini si ihsan ni. Ada salah seorang Nabiullah baling batu, dipukul batu, keluar darah menetes. Wa yamsahu dam ala wajhi, lalu dia sapu, usap darah itu, dihilangkan. Mana sungguh betul-betul kasihanlah nasib Nabi ini. Nabi cerita ada seorang Nabi dari Nabi dia Allah, wahai itu diri bagi dia sendiri. Kemudian si Nabi tadi sambil menyapu darah yang mulai dia kata, Allahumma ighfir liqaumi fa innahum la ya'lamun. Ya Allah, ampunilah dosa kaumku ya Allah. Karena sesungguhnya mereka itu kaum yang mereka belum faham, belum tahu, masih jahil. Mereka lakukan pada nabinya seperti itu, membaling batu, mencedekkan nabi seperti itu, karena mereka ini belum tahu ya Allah, mereka dosa, ya tapi ampunkan ya. Bila mereka dah tahu, pasti mereka akan menyayangi. Ingat, Nabi sebenarnya menceritakan pengalaman pribadi. Tapi dalam cerita Nabi menggunakan bahasa yang terlapik. Dulu ada salah seorang Nabi daripada Nabi Allah. Tengok. Orang yang menzaliminya, orang yang menganiayanya, bukan didoakan, ya Allah, ya Tuhanku, balaslah ya Allah. Turunkan petir dari langit menyambarnya ya Allah.
Pendekkan umurnya, ya Allah. Tumbangkan pokok menghempapnya yang dia sedang berteduh di bawahnya. Tak ada. Nabi malah kata, ya Allah, ampunilah dosa mereka, ya Allah. Kesalahan mereka pada aku dah maafkan, ya Allah. Sementara kesalahan mereka kepada engkau, ya Allah, tolong ampunkan. Lagi sekali, sunnah Nabi. Yang perlu sentiasa kita highlightkan dalam kehidupan kita, kita coba amalkan. Sebarkan kemana sunnah yang satu ini. Karena ini kemuncak, tingkatan kemuncak beragama. Dan banyak darinya dalam Quran. Ketika Allah menceritakan ciri-ciri orang muttaqin yang layak masuk surga. Karena surga dicipta oleh Allah, dihadirkan oleh Allah hanya untuk orang muttaqin. Di surah Ali Imran tuh. Sebagian sifat daripada muttaqin yang layak masuk surga, alladzi yunfikuna fis sarai wad dharra. Mereka ini istiqomah dalam bersedekah. Mau senang ke mau susah tetap bersedekah. Masa senang sedekahnya banyak, tolong orang lebih. Masa susah tetap tolong orang walaupun mungkin dengan kadang sedikit. Istiqomah dalam menolong orang, bersedekah, berkongsi nikmat. Wal kadhiminal ghaid, tengok. Orang-orang yang mampu menahan kemarahan. Dia ada keinginan untuk marah. Dia ada hak untuk marah. Orang itu patut dimarahi, tapi memilih untuk menahan kemarahannya. Allahu Akbar. Itu muttaqin. Lalu dia meningkat lagi. Bukan sekadar mampu menahan kemarahan. Wal afina anin nas. Memaafkan kesalahan orang. Orang yang nak dimarahi, tak jadi dimarahi, bahkan dimaafkan kesalahannya. Tak cukup itu. Wallahu yuhibbul muhsinin. Allah subhanahu wa ta'ala. Dia ingin jadi ihsan. Keburukan orang itu dibalas dengan kebaikan. Quran. Dicontohkan oleh Nabi Yusuf sudah. Dijelaskan oleh Nabi SAW panjang lebar dalam sirah. Mudah-mudahan kita, Allah di kemampuan kita untuk mengamalkan sunnah yang nampaknya memang sunnah dari aspek yang ini, ya boleh katakan secara umum lah umat Islam masih lemah, Sebab itu kajian-kajian tentang sunnah dalam bab akhlak, bab ihsan hendaklah digalakkan di mana-mana. Adab. Ini sunnah kaitan dengan adab ya. Muamalah sesama kita. Sehingga jangan terkejut. Orang salafus soleh. Malik bin Anas contohnya. Pengasas mazhab Maliki. Inda makanat walidatu faquluhu. Imam Malik pernah berkata dahulu, ketika ibuku menghantar aku untuk belajar agama, kalau saya gunakan bahasa moden bahasa sekarang lah, Imam Malik kata dahulu, ketika ibuku mengantar aku mengaji di pondok, itu kalau bahasa mudahnya, ketika ibuku nak menyuruh aku belajar agama, kalau bahasa sekarang, ketika ibuku dahulu mengantar aku belajar ke pondok. Apa pesan ibu Malik bin Anas? Ya Malik, idhab ila Rabi'ah. Ku pergilah kepada Tuan Syekh Rabi'ah itu. Belajar sana. Tapi Malik, fata'allam min adabihi qabla ilmihi. Ku belajar dahulu adab budi pekertinya. Tingkah lakunya. Sopan santunnya. Sebelum engkau belajar ilmunya. Subhanallah. Kau nak berguru Imam Malik? Ya ibu. Kamu tahu siapa guru kamu? Tahu ibu. Syekh Rabi'ah. Ibu berpesan nak. Pergilah. Tapi belajar dahulu kepada tentang adabnya. Contohilah adabnya.
akhlaknya, budi pekertinya, sopan santunnya, adab pergaulannya sesama makhluk sebelum engkau belajar ilmunya. Bukhari dalam Sahih Bukhari menyatakan babul adab qoblal ilmi. Adab sebelum ilmu. Sekarang nak dapat ilmu jamaah sekalian, mungkin hanya dengan ambil handphone sudah dapat tambahan ilmu. Mudah semua sekarang dari ilmu. Ya, walaupun mungkin ada yang benar, ada yang salah. Mudah belajar. Dulu ya Allah pergi jumpa syekh bertahun-tahun. Lelaki. Berapa nama wajah dengan dia. Sekarang hanya dengan ini mungkin, oh rupanya saya tahu ni, oh saya tahu. Tapi kalaulah kemudahan mendapatkan tambahan ilmu seperti ini tidak diimbangi. Ilmu meningkat tapi tidak diimbangi dengan meningkatnya adab. Apalah artinya ilmu bertambah tapi adab ditakut lama. Sehingga adalah satu ucapan daripada Asy-Syaikh Yahya bin Mu'az Ar-Razi. Ia adalah salah seorang ulama, seorang zahid, salah seorang wa'az, penasihat yang luar biasa, yang hidup pada abad yang ketiga Hijriah. Kata Yahya bin Mu'az Ar-Razi, al-adabu yasturu qalilal ilmi. Adab itu boleh menutup sedikitnya ilmu. Artinya, walaupun ilmu kita mungkin sedikit, tapi adab kita mulia. Kita jadi orang yang mulia. Kita jadi orang yang mulia, dimuliakan oleh Allah. Walaupun mungkin ilmu sedikit. Sebaliknya, wal ilmu la yasturu qalilal adab. Ilmu sebanyak manapun, macam-macam kita tahu, tapi tidak mampu menutupi sikitnya adab. Maknanya apa? Ilmu banyak, cendekiawan, ilmuwan, intelektual. Tapi bila adab tidak ada, Allah tidak muliakan dia. Orang tidak hormati kita. Sayang sekali ya, ilmu banyak tapi adabnya tak ada. Ucapannya kasar, tidak kasar. Semua yang tak sama dengan dia salah. Suka memaki-maki. Allahu Akbar. Al-adab qoblal ilmi. Adab. Inilah ihsan. Ihsan dalam muamalah ya. Kalau ihsan dalam ibadah, semua kita sudah tahu. Yakni menyembah Allah seakan-akan melihatnya. Jika tidak, yakin bahwa Allah. Sebab itulah yang sekalian. Tadi katakan ya, tingkatan beragama itu paling rendah yakni Islam, orangnya Muslim. Maksudnya apa? Orang beragama hanya buat apa yang disuruh, tinggal yang ditegak. Tapi belum kerana iman. Mungkin masih karena riya, karena kepentingan-kepentingan duniawi. Dia sedekah, Allah suruh sedekahlah. Allah suruh tolong orang, tolong. Nah, itu Muslim. Tapi niatnya apa? Apa niat dia itu? Dia rajin sedekah? Yalah. Ya, kena tolong orang lah. Manalah tahu. Nanti kalau aku tak tolong, dia ingat aku ni tak prihatin. Hilang satu undi. Kalau niatnya itu hanya Muslim, belum mukmin. Tolong orang niatnya dapat undi. Itu baru Muslim, belum mukmin. Rendah, paling rendah sekali. Oh, rajin sana buat sana apa dia? Riak. Apa orang riak dipanggil mukmin? Muslim lah, tapi belum mukmin. Kemudian meningkat jadi mukmin. Bila mukmin pasti Muslim. Tapi Muslim, mukmin walaupun Muslim belum tentu
Muhsin. Muhsin yang tertinggi. Dan memang ada 3 jemaah sekalian. Orang Islam itu ada 3 tingkatan. Allah yang bagi, bukan kita yang membagi-bagi ya. Lihat surah Fatir. Baik, untuk memperjakan terus terang jemaah sekalian, secara pribadi lah, saya sangat tertarik dengan maksud ayat yang sedang kita pelajari ini. Keteladannya Yusuf ini, Allahu Akbar. Sangat dalam sekali, khasnya dalam dunia modern sekali ini. Khasnya untuk orang Islam. Lihat surah Fatir ayat 32. Allah membagi orang yang beragama Islam. Dalam IC agama apa? Islam. Ada 3 tingkatan. Setelah baca surah Fatir ayat 32, jamaah boleh tanya diri sendiri. Tak perlu nilai orang ya. Tanya di sini. Aku ini termasuk tingkatan nomor apa ya? 1, ke 2, ke 3. Tanya pada dia. Apa firman Allah dalam surah Fatir ayat 32? A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Tsumma awratnal kitabal ladzi nastafaina min ibadina. Kemudian kami telah wariskan kitab ini, yakni Al-Quran, kepada orang-orang yang kami pilih dari hamba. Orang yang mau menerima Al-Quran, yang mau menerima syariat Islam, itu adalah hamba-hamba pilihan Allah. Syukur kita. Kita mau menerima Al-Quran, supaya kita panduan. Alhamdulillah, kita hamba pilihan Allah. Kita menerima Islam sehingga hidup. Alhamdulillah, kita termasuk hamba yang dipilih oleh Allah. Tetapi, walaupun kita ni hamba pilihan Allah, ada 3 tingkatan. Tingkatan pertama, paling rendah. Faminhum zalimun li nafsi. Sebagai mereka ada yang menzalimi diri mereka sendiri. Dia Muslim, tapi tingkatan zalimnya menzalimi diri sendiri. Apa maksudnya? Menzalimi diri sendiri di zaman sekarang, yakni boleh jadi karena tidak buat apa yang Allah suruh, atau tidak meninggalkan apa yang Allah tegah. Zalim namanya. Atau dia buat yang Allah suruh, dia tinggal apa yang Allah tegah, tapi bukan karena Allah. Itu peringkat paling bawah. Baca syahadah, syahadah iya. Dah buat apa yang suruh? Sudah. Dah tinggal? Tinggal. Tapi karena siapa ia lakukan itu semua? Belum karena Allah. Mungkin karena riya, karena sum'ah, karena kepentingan duniawi, karena harga diri, karena malu pada orang, wallahu alam. Itu tarafnya baru bawah sekali. Itu hamba pilihan Allah Muslim yang paling bawah lah. Dzalimun li nafsi. Naik sikit. Wa minhum muqtasid. Sebagian mereka yang menerima Islam sebagai agama Al-Quran ini, muqtasid. Muqtasid itu pertengahan, sederhana. Dia buat semua yang diwajibkan. Dia meninggalkan semua yang diharamkan. Kerana Allah. Allahu Akbar. Yang pertama tadi, hanya percaya pada Allah saja. Perintahnya ditinggal, larangannya dilanggar. Atau perintahnya dibuat, larangannya ditinggal, tapi bukan karena Allah. Itu paling bawah. Yang kedua ni hebat sikit. Semua perintah yang wajib dilakukan. Kerana Allah. Semua larangan yang haram ditinggalkan. Kerana Allah. Itu namanya mukmin muqtasid. Sederhana. Rendah sangat pun tidak, tinggi sangat pun belum. Yang ketiga paling atas. Quran kata, wa minhum sabiqun bil khairati biidznillah. Dan sebagian mereka yang berlomba-lomba dengan kebaikan. Biidznillah. Yang ketiga ini bukan sekadar melakukan yang diwajibkan, mengerjakan yang dijadikan oleh Allah. Semata-mata karena Allah. Bahkan yang hukum perintah sunat pun dilakukan karena Allah. Yang ketiga ini bukan sekadar meninggalkan apa yang Allah haramkan kerana Allah. Bahkan ia juga meninggalkan apa yang Allah tidak disukai. Dalam bahasa kita panggil makruh.
pun karena Allah. Jadi merasa belum cukup, tak puas kalau hanya mampu buat yang wajib. Yang sunat pun digandakan. Rasanya imannya belum sempurna kalau setakat meninggalkan yang haram. Yang makruh pun ditinggalkan. Bahkan yang harus pun. Yang mubah, yang harus pun ditinggalkan. Jika melakukannya tidak memberikan manfaat. Masya Allah. Tidur malam. Itu memang Quran kata malam untuk tidur. Rehat. Makna tidur malam hari rehat. Boleh. Harus hukumnya. Tapi orang yang sahabat hukum paling atas. Walaupun tidur itu boleh. Allah haruskan. Tapi saya tak naklah buat yang harus. Rugi rasanya kalau tidur. Aku manfaatkanlah untuk qiyam. Sama ada sholat atau baca Quran. Dan nanti bila dah mengantuk betul, baru tidur. Sampai pusing. Wah, sholat malam bukannya wajib. Masya Allah. Tengok, ada 3 golongan. Saya tidak tahu karena ini, saya kata tadi, untuk diri kita. Coba baca ini, renungkan, kita ini masuk Muslim yang mana? Kelas 1, kelas 2, kelas 3. Darjah paling rendah, pertengahan, atau atas? Ya, aku ini yang mana ya? Aku ini yang termasuk mukmin Muslim yang zolim ke? Atau muqtasid ke? Atau sabikun? Aku ini hanya Muslim, tapi belum mukmin, atau aku ini dah mukmin, Muslim mukmin, tapi belum muhsin? Ini untuk kita. Baca dan renungkan kisah Nabi Yusuf yang sedang kita pelajari. Baca, renungkan, amalkan. Contoh keteladan Nabi dalam bermuamalah dengan kaumnya. Imma kaumnya yang dah mukmin, wa imma dengan kaum yang masih kafir. Imma pada kaum yang mukmin yang patuh, wa imma kepada kaum sahabat yang mukmin yang melakukan kesalahan yang berat. Bila itu kita praktikkan dalam kehidupan, ya insya Allah kita semakin meningkat. Tingkat beragama kita makin meningkat. Ingat, Nabi bersabda, innama bu'istu liutammima salihal akhlak. Sesungguhnya aku ini dibangkit oleh Allah, diutus oleh Allah untuk menyempurnakan budi pekerti yang mulia, akhlak yang luhur. Akhlak kita pada Allah, akhlak kita kepada Nabi, akhlak kita bersama Muslim, akhlak kita kepada orang. Nah, itu akhlak. Jangan hanya dilihat dari satu aspek. Oh, akhlak kita pada Allah mesti begini. Ya, wajib. Akhlak pada Nabi mesti begini. Betul. Akhlak kita pada saya Muslim, akhlak kita kepada non-Muslim, bahkan akhlak kita kepada binatang. Jangan lupa. Ada orang perempuan diumban dalam neraka dalam hadis sahih karena mengurung kucing hingga mati. Tengok. Tak ada akhlak dengan kucing. Kalau menganiaya kucing pun masuk neraka. Macam mana kalau menganiaya tuan punya kucing? Sementara memberi minuman anjing yang dahaga, diampun dosanya. Itu akhlak. Nah, yang ini jangan dianggap remeh. Nampaknya benda itu remeh bagi minum anjing yang dahaga. Orang mungkin anggap, alah benda kecil aja. Tapi jangan, tak tahu. Nabi beritahu, dengan asbab itu, dosa orang itu diampun oleh Allah. Masya Allah. Jangan anggap remeh, mengurung kucing hingga mati. Ini kalau orang masuk neraka. Kalau orang itu kurung anak dia hingga mati, bunuh, masuk neraka. Mudah kita faham, ini kurung kucing. Bukankah ini akhlak? Jadi Nabi tidak hanya segera cerita hukum hakam. Nabi cerita tentang akhlak, ihsan. Bukan segera Islam dan iman, tapi ihsan. Mudah-mudahan dimudahkan oleh Allah dan dibimbing oleh Allah, diberi kekuatan oleh Allah untuk kita mampu mencontohi sunnah Nabi dalam arti kata yang sempurna dan menyeluruh. Mengikuti oleh sunnah Nabi secara holistik dan komprehensif. Kurang lebih dimaafkan. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم والعصر إن الإنسان في خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات تواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.